Знаеш кога кажи тоа? Кога кажи, лайк кажи два употреба. И ја во тоа ги причамо ти. Лайк кажи два употреба. Репо на акту обе мани најмурве. На джоти обе мани после ваше сте. Еј. По годину на нове. Не, стигу, јас. Две деца се човне видо. Не ради од дана. Hoćemo li, da? Ili ako mi ste da se radi od njih problem? Lajkuju. Reci to. A?